No tengo otro remedio. Tengo que hacerles daño porque eso es lo que quieren. ¿Qué la que hay, mi gente? ¿Qué onda? ¿Qué hubo? ¿Qué más? What's going on, everybody? This your man, Queezy, the CEO, el afroamericano desde los Estados Unidos, practicando mi español con los videos que ustedes me recomiendan. Y hoy. Advertencia. Ustedes me recomendaron que reaccionara a advertencia y los escucho. Creo que esta canción me va a volar la mente, me va a explotar la mente porque ustedes me lo pidieron mucho. Pero todas las canciones de Canserbero son excelentes. Así que esta canción no va a ser diferente. Ya lo sé. Ya lo sabía, pero como sea, me dan muchas ganas de escucharla después de tanta recomendación. Así que no vamos a hablar más. Vamos a escuchar la canción. Ok. Parece que están en un estudio casero. I'm not in the mood, sir. Real porque lo soy, no por decir que soy real. No sé si soy un hijo de Dios o soy un ángel del diablo. Lo único que sé es que si estoy aquí es por algo. Con un lápiz en la derecha y en la izquierda un ron amargo. Como cada uno de los versos con los que les hablo. Algunos me dicen, no pierdas tiempo compitiendo. Sigue escribiendo temas como los vienes haciendo. Sé que es lo mejor, pero hay una voz que me dice que asesina letras, todos esos mediocres que me maldicen. Me malinforman, no se conforman con las migajas. Creen que hablando paja van a callar un movimiento. Llevando sinceridad, realidad, verdad o como quieran. Ni disparándome podrán hacer que mi voz muera porque este es mi tema. Ni disparándome podrán hacer que mi voz muera. Siempre dice algo sobre su muerte. O más bien sobre su legacy. No sé cómo decir legacy. Su voz, sus canciones nunca mueren. Nunca van a morir. Y Canserbero lo sabía. Y siempre dice algo de si me matan, mi cuerpo se muere. Pero mi voz nunca muere. Algo así, y lo está diciendo aquí otra vez. Me podrán hacer que mi voz muera porque están mis temas. Varios de ellos en cuarentena esperando sonreír. Ok, he says, porque están mis temas. Varios de ellos en cuarentena. Él se murió antes de la cuarentena porque me parece interesante que dice algo de una cuarentena. Bueno, sé que es una palabra común, cuarentena, pero hemos pasado por una cuarentena real, global. Así que esa palabra resalta más. Creo que lo estoy viendo demasiado de cerca. Porque están mis temas, varios de ellos en cuarentena, esperando sonriendo el momento para coñarse el sistema. Sé que soy un problema, un vidrio dentro de sus zapatos, una piña bajo sus brazos, una gran mancha en sus contratos. Por eso de hace rato me están haciendo campaña, canciones mías de niño, montajes de más patrañas, porque les extraña que un culpable se vuelva juez, corrija sus errores y triunfe como lo hizo Malcolm X. Pero qué van a saber los ignorantes de eso, si ellos solo están aquí por las putas y por los pesos. Gente religiosa dice que me montaron rezo, en ollitas de presión con cadáveres y con huesos. Pero ni eso va a ser que el cáncer descanse, no alcance los chances que la vida le ha dado para superarse. Dejen de humillarse hablando mal de mí en los foros. Mejor mídanse conmigo en tarima, yo contra todos. Estrofa por estrofa, beat por beat, coro por coro. Frente a un público real, no frente a unos malditos bobos. Que se reúnen los fines para decir que son raperos cantando hasta pop y moviendo el hueco trasero. Odio hablar de esto, desperdiciar una gran pinche, pero ¿cómo hago? Si me sobran letras para los masoquistas, tengo la vista. Otro día, otra matanza. Él dijo, odio hablar de esto, desperdiciar una gran pista. I'm wasting my time, estoy perdiendo el tiempo hablando de esto. Pero ¿cómo hago si me sobran letras para los masoquistas? A ellos les gusta el dolor. Les gusta que los maltraten. No tengo otro remedio. Tengo que hacerles daño porque eso es lo que quieren. Sobran letras para los masoquistas. Tengo la vista puesta en representar mi bandera. Estado, ciudad, municipio, barrio, la pica o ballera.
callando, hijo de puta y grosero hasta que me muera. Porque pa' sembrar conciencia hay que regañar aunque en verdad no quiera. Ojalá los que hoy en día me ofrecen tío no maduren nunca y nunca entiendan lo que escribo, porque es triste cuando sabes que fallaste y te faltan las bolas pa' pedir perdón y echar pa'lante. No obstante, seguiré diciendo Venezuela, si Hugo Chávez me diga cuálido algún día en cadena, le escribiré un tema de lo que pienso y lo que veo, pues no me importa hablarle feo a quien sea por lo que creo. Le escribiré un tema de lo que pienso y lo que veo, pa' que sepan que canto lo que me sale por... Seguimos arriba, larga vida, vírate a todos esos hermanos que hoy nos arrojan saliva, para que de ira mueran cuando nace y mayorse y no puedan hacer más que verme llorar arriba. He said, I want my haters, I want my enemies to have a long life so they can see my triumph, so they can see me win just as much as I can see me win. Él está hablando de sus odiadores, sus enemigos. Quiere que ellos vivan una larga vida para que vean sus triunfos tanto como él. Canserbero es un rapero de verdad, pero no le gusta que le digan rapero. Así que el músico es un músico de verdad. Creo. Ya no me hagan sacar un tema normal, semanal. Empiecen a respetar y reconocer lo que es real. No lo voy a nombrar, no porque me las deje tal, sino que en verdad sus nombres no lo puedo recordar. Ya no me hagan crear más temas de competición que parecen más bien pisadas de un gigante en un ratón. Oh my God. Ya no me hagan crear más temas de competición. La tiraera, que parecen más bien pisadas de un gigante en un ratón. Canserbero es el gigante y todos los demás raperos son ratones y los puede aplastar con una sola pisada. ¡Me gusta! Más bien pisada de un gigante en un ratón. Me ha dado la impresión que mientras más buscan callarme me hacen más imparable. De hip hop es el insaciable. Mis manos en la cabeza, ron derramado en el suelo. Mi cuaderno es mi piel, mi lápiz el escarpelo. Mis ojos en actitud de duelo y una voz que se esfuerza más para que más la critiquen los mamacuevos. Si bien de amarilla duermen en camilla soñando ser yo. Se despiertan en pesadillas queriéndose dar de sabios cuando es muy obvio que pura mierda lo que escupen por sus labios. Me dan la mano de Judas desnuda de envidia pura que los tortura al saber que no alcanzan mis escrituras. Ok, me lo hizo otra vez. Tengo que retroceder esta parte. Su ritmo cambió, la manera de que cantaba cambió y me gusta, me entró por el alma. El alma, cabrón, Que pura mierda lo que escupen por sus labios. Me dan la mano de Judas desnuda de envidia pura que los tortura al saber que no alcanzan mis escrituras. Si contaras mi experiencia con sus incoherencias, con un poco de paciencia notaras la diferencia. No sé su palabra que los trauman. No. Si comparas mi experiencia con sus incoherencias, con un poco de paciencia notarás la diferencia. Él dijo, si lo miras de cerca y estudias mis versos y sus versos, notarás quién es el papá, el can-can. Un poco de paciencia notarás la diferencia, un exceso de palabras que los trauman, que cortan de place, hipócritas en esta fauna. Soy verdadero guerrero con el tintero artillero, pero mejor conocido por Canserbero. Escribir par de rimas lo pudiera hacer cualquiera. El flow y la coherencia no la tiene todo el que quiera. Si ellos supieran contra quién se metieran, no fueran tan envidiosos y respetaran cuando me vieran. Que si encarna... Oh, God. Si ellos supieran contra quién se metiera, no fueran tan envidiosas y respetaran cuando me vieran. ¿Usted no sabe que soy Dios? No le voy a culpar por eso. Yo sé que usted no sabe lo que hace. Yo sé que me envidia. Pero si supiera quién soy, me respetara. Voy a tomar tu envidia como respeto. Estás envidioso, pero en verdad te doy miedo. Tan envidioso y respetaran cuando me vieran. Que si en carro llegué, que con cuál mujer me fui, sí.
No es por envidia, entonces ¿por qué hablan de mí? Dicen, si se crió en un barrio, entonces ¿para qué habla así? Como si en los barrios no enseñaran a leer y escribir. Ya deben admitir, la peor pobreza es la mental y que mi gran fortuna está en mi forma de pensar, que no concuerda con la inmadurez de los chamos de ahora, que adoran solo la popularidad y la moda. Por eso es que aún ahora, en pleno siglo XXI, nos tildan de tercer mundo, aunque solo exista uno. Niñas portan silicón, niños portan un cañón, y a los 10 tienen sex porque así dice la canción. Pero su mayor preocupación no es el cese de la violencia ni la educación, sino la mala información, que vengo de urbanización, que no es verdad, pero de ser lo que me restaría razón, restaría corazón. ¿Acaso la verdad que he escrito, esa mínima parte que han oído de mis eruditos? Orgulloso estoy de ser blanquito, a mi viejo igualito, pues no me identifico con tu racismo maldito. Te lanzaron un can que vas a decir ahora, como si me interesara la envidia de esa señora, que adoran a los malditos gringos que hay en MTV, que si se los encontraran, en las bolas se le guindaran. En cambio a mí una madre llorando me decía que le ayudó el tema, mañana será otro día. Eso es lo que a mí me importa, pues no escucho porquería. Podría que me lancen raperito de fantasía, que todavía no entienden que no pueden contra el niño, que prefiere mugre en la oreja en vez de cercillo. Todo esto sencillo, hablas de gatillos, balazos, pero si en realidad vamos al caso, el que no aprende de lo malo vive del fracaso. Por eso siempre serán como la moda de corto plazo. ¿Acaso no ven que no hay comparación mía con ustedes? No quería decirlo así para no herirlo, pero ¿qué quieren? Si por las buenas no respetan al que representa a todo el rap criollo, sin lucro y sin cobrar renta, pagan cual puta lanzando punta diestra y siniestra, soñando con que los nombres para que los tomen en cuenta. Y todavía estas horas no me he molestado en escuchar siquiera lo que yo sé que me han lanzado. No como mucho equivocado, que ella cree que esta canción es para ellos, como si yo supiera quiénes son. Esos hermanos que hoy me arrojan saliva, para que de ella mueran cuando en la cima yo esté, no puedan hacer más que ver desde abajo arriba. Y si hay un Dios arriba, la cabida arriba, que a todos esos hermanos que hoy me arrojan saliva, para que de ella mueran cuando en la cima yo esté, y no puedan hacer más que ver desde abajo arriba. La cabida pido para mis enemigos, para que vea mi triunfo tanto más que yo. Ya no me hagan sacar un tema normal semanal, empiecen a respetar y reconocer lo que es real. Es que Cerbero el Khan, para todos los que joder me insisten, mejor escriban, porque lo que viene no es chiste. Porque lo que viene no es chiste. Caputo en el instrumental. Soy la muerte, soy la maldad de China. Los favoritos de tus MC favoritos. No quieran hacerme parecer estúpido. Ustedes ni pueden encontrar un estúpido. Ustedes ni pueden encontrar un estúpido. Man. Ustedes ni pueden encontrar un estúpido. El campesino. Por mi madre que no me van a parar. No les voy a mentir, me quitó las palabras hace rato. Empecé a pensar, él estaba hablando de los haters, de la gente que habla de él sin conocerlo. Que si viene de barrio, ¿por qué habla así? Y todo eso. El Khan era un filósofo. Cancerbero sabía que la gente va a hablar no importa lo que hagas. Pero él dice, si me van a odiar, si me van a envidiar, mejor les doy algo para envidiar, para odiar. Me gusta eso. Esta canción es una tiradera contra todos los raperos, contra todos los géneros musicales, contra todos que riman y cantan, pero que no dicen nada en sus canciones. Cancerbero es un grande. Cada canción lo pruebe. Every song proves it. I don't know if I said that right. Cada canción lo pruebe. No sé si se dice así. But every song proves that he is the rap god for real. They say Eminem is the rap god. Dicen que Eminem es el dios de rap. Yo creo que el Khan siempre será el dios de rap. Gracias por estar aquí y espero verte en el próximo video.